بسم الله الرحمن الرحيم <تصفيق> صلوح> <تصفيق> صلوح> محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله Assalamualaikum Jangan lupa like, comment, and subscribe Bye Anta Rahman Rahim Irhamna Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Ya Allah Ya Rahman Ya Allah Ya Rahim Ya Ya Rahman Ya Allah Ya Rahim Ya Allah Ya Rahman Ya Allah Ya Rahim Ya Allah Ya Ya Allah, ya Ya Salam. إلا الله الملك حق المبين محمد Alhamdulillah, <laughs> হৌৰা বেলা ভিম চ الله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله لا اله الا الله محمد رسول الله La اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا ya Allah Muhammad Rasul ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah

Ayahanda bunda ikhwatal iman tidak ada yang sempurna di antara kita yang hadir di sini. Semakin hari dosa-dosa kita semakin bertumpuk-tumpuk. Inilah solusinya di pagi hari ini. Karena masih banyak malaikat yang hadir bersama kita. Mari sama-sama kita datang kepada Allah. Dan mengakui seluruh dosa-dosa yang pernah kita lakukan dari akil balik hingga pagi ini. Dan berjanji tidak mengulangi lagi. Lalu kita menyesali semua itu. InsyaAllah itulah yang membuat Allah jatuh cinta kepada hamba tersebut maka itu mari sama-sama kita bacakan doa taubat Nabi Adam dan doa taubat Nabi Yunus lalu kita mohon ampunan Allah mudah-mudahan semua yang hadir meninggal husnul khatimah yang ada masalah diselesaikan oleh Allah yang ada penyakit apapun penyakitnya baik jasmani rohanikah diangkat dicabut oleh Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan semua yang hadir bisa berjumpa dengan Nabi Muhammad Sallallahu Rabbana Zolamna fusana Wa illam taghfir lana Wa tarhamna Lanakunan Namin al Amin Ya Allah Rabbana Tolamna Al-Fusana Wa illam taufirlana Wa tarhamna Lana kunan Namin Amin Ya Allah Rabbana Tolamna al Uh, sana wa illam lam lana wa tarhamna lanakunan naminal amin ya Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu kuntu Allah amin ya Allah la ilaha ha illa anta subhanaka inni kuntu minat oh, amin ya Allah la ilaha illa anta Subhanaka inni kuntumilat Amin Ya Allah Astagfirullahaladzim Ya Allah Astagfirullah Ya Rahman Astagfirullah Ya Rahim Astagfirullah Aladzim Astagfirullah Aladzim Ya Allah Astagfirullah Ya Rahman Astagfirullah Ya Rahim Astagfirullah Aladzim as Ampuni dosa kami ya Allah Terimalah taubat kami ya Allah Wafatkan semua kami syahid di jalanmu ya Allah Berkahilah sisa umur kami Berkahilah anak cucu kami Angkat seluruh penyakit jasmani rohani kami ya Allah Berkahilah rizki kami ya Allah Berkahilah rizki kami ya Allah berkahilah seluruh organ tubuh kami Oh, ya Allah jadikanlah keluarga kami keluarga anak cucu kami keluarga sakinah mawaddah warahmah damai bahagia selalu dunia akhirat berkahilah harokah dakwah kami ini berkahilah seluruh jamaah arafah ya Allah berkahilah seluruh jamaah arafah ya Rahman berkahilah seluruhnya jemaah Arafah ya Allah Al-Azim Astagfirullah al ya Allah Astagfirullah al, -adim. Astagfirullah. al, -adim. Ya, Allah. Astagfirullah. al -adim. ya Rahman Astagfirullah al -adim. ya Rahim أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم يا الله أستغفر الله العظيم يا رب أستغفر الله يا أستغفر الله العظيم الذي لا ilaha illa huwa alhamdulillah bahagia sekali kita bisa menyebut-nyebut nama Allah orang yang berzikir insyaallah matinya pun berzikir assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Al-Asajidatul Kiram Al-Ahbab Al-Sharifah Ikhwani Fillah Hafidhakum Mubah Jami'an Mata'akum Mubah Bissiha Walafiyah Ushidun Bah Bi'annani Uhibbukum Jami'an Fillah Yang mulia para alim ulama Semua guru-guru kami yang hadir di sini Wabil khusus Ketua BKM Imam Cik Pak Kecik Dan seluruh jamaah rutin masjid yang kita cintai ini Dan seluruh jamaah Arafah Yang terdiri dari semua golongan dan lapisan masyarakat karena Arafah untuk semua golongan dan lapisan masyarakat di situ ada Muhammadiyah, NU, Tabligh, Wasliyah, Tastafi, Ratib Seribe juga ada alhamdulillah insyaallah ya di awal bulan nanti Ustaz Supri Pango akan menghadir di jamaah kita itulah keindahannya Arafah untuk semua golongan dan lapisan masyarakat Ayah anda bunda eko iman Sebentar lagi kita akan mendengarkan tausiah dari guru kita, penasihat kita. Dan beliau sekarang sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dalam Al-Qur'an dikatakan, "Ulaika 'alaihim salawatu mir rabbihim wa rahmah." Kabarkan berita gembira. Dalam Al-Qur'an, "Ulaika 'alaihim salawatu mir rabbihim wa rahmah." Kabarkan berita gembira bagi mereka yang sabar atas ujianku. aku uji terus dia dengan penyakit dengan bencana tapi mereka sabar atas ujian itu maka mereka akan mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan guru kita ini dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Fatihah, Warahmatullah, wa rahmatullah auzubillahi rajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين دعاء لبي يا Sumbangan doa lebih dahsyat daripada sumbangan uang. Ini begitu banyak dan begitu besar doanya. Baik, mari sama-sama ayahanda, bunda, ekotak iman, kita mendengarkan tausiah dari guru kita Ustaz Masud Edi ya, LC. Dan alhamdulillah di sini hadir jamaah subuh Sumut. Ya, pimpinan jamaah subuh Sumut uh, Pak Jul. Mana Pak Jul? Ah, itu dia Sumut. Ah, di sana kita sudah Sumatera sudah banyak di Deli Serdang, di Binjai juga ada ini. Bang Alhamdulillah bersama kita. Bang Firman, Alhamdulillah. Mari ayah anda bunda ikhwat ta'liman Kita mendengarkan tausiah dari guru kita. Yang mudah-mudahan beliau istiqomah terus bersama jamaah Arafah sampai akhir hayat. Kepada al Syekh Kunal Kabir, Faita Fadl Maka pertanyaannya. Kalau begitu kita demo konser apa hanya karena tidak boleh pacaran pada waktu konser di waktu yang lain boleh? Tetap tidak terjawab inti masalah. Apa inti masalahnya? Inti masalahnya adalah jangan membiarkan adanya kemungkaran. Bukan tidak boleh ada kemungkaran. Maka Allah abadikan dalam Al-Quran لعن الذين كفروا bani بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن Maryam. Allah Ta'ala telah melaknat orang-orang kafir dari Bani Israel melalui lisan Nabi Daud dan lisan Nabi Isa ibnu Maryam. Kenapa? Zalika bima asaw disebabkan karena mereka berbuat maksiat. Kalau karena berbuat maksiat di Lamnat, Hampir tidak ada generasi dan umat yang tidak bermaksiat Tapi ternyata laknat Allah bukan karena maksiat Namun lanjutan yang di depannya Wa kanu yaqtadun Dan mereka melampaui batas Pertanyaan Batasan apa yang dilampaui oleh bagi Israel Allah jelaskan pada ayat berikutnya Kanu mereka sudah tidak lagi mencegah dari perbuatan mungkar yang mereka lakukan ada kemungkaran tetapi tidak lagi yang menjalankan nahi mungkar ada yang ma'ruf tetapi tidak ada lagi yang mengajak kepada yang ma'ruf dibentuklah lembaga amar ma'ruf nahi mungkar tapi bahkan amar ma'ruf nahi mungkar kita bertentangan dengan prinsip-prinsip Islam maka kata para ulama u'muril ma'rufa bil ma'ruf wadha'anil mungkar bila mungkarin صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول Ya Habibi Salamu Alaika Salawatullah Allahu Akbar Terima kasih banyak kepada guru kita bersama InsyaAllah ahad depan kita akan mengunjungi Masjid Al-Badar Di seberang kantor gubernur, di belakang kantor KB Dulu kantor KB Insya Allah bagi anak-anak yang SD SMP tolong ambil uang jajan nanti sama Bang Deddy Mitsubishi dan Banjal baris di belakang anak-anak ya ambil uang jajannya Ayahanda Bunda Ikhwan Taliman yang ingin susu nanti ada uh, hebal silakan ke belakang nanti boleh menjumpai Ustaz Asnawi demikian saja mari kita jumlah berkah di Masjid Asnawi Insya Allah Amin Yuk. ম্র ম্র ওনাপান. 아 <목소리로>